Horas madihita. Horas. Parjono madok moleate tu hita tua mata dewata pardeng basa jala parasi rohai. Bodoh hita dison peparan raja syabungan sualu turpuk nama rojahan tu selain bolak marpung di sekatarak tahun. Di bagas las niroha jala sehat-sehat kita saluna suang soniaka keluarga. Di bagas borginon nunga di patupa ima guruta situa sialoho marboru siagian opudeven ima mar hori-hori dingding asa takas kerangka hori-hori dingding asa takas tabige sodia urayana penjelasanna dohot bolo manukuk kita anon asa takas di patorang guruta dialani partikianope di pasatami ma tu bapa situa sialoho marboru siagian opudevan mau lihat ma Horas mari kita peparanda putara ja silai sabungan selalu terpuk namar hojaku si lalah hina bolak. Horas. Obar tu materi na di masa niamata prolog kernakin ima kerangka ulaon marhori-hori dinding. Kerangka. Kerangka. Ulaon dah marhori-hori dinding. Dihamu amanami adorang so masuk kita tu materi dengan majolo patorangon nami ahado dari maksud do marhori-hori dinding. Marhori-hori dinding artinya berasal dari kata dasar hori do dinding. Alai sada kesatuan doon unang dipisah-pisah. Jadi menjadi suatu perumpamaan. Marang tudusan. Jadi mulai dokon marhori-hori dinding unang tartihon secara gramatika alai tartihon ma secara leksikal. Artinya bahwa pakkateoni terbatas demi pakkateon na terbatas. Adong nama dokon marboras nisi halai ndak akka kearifan lokal moi nadinggam mai sudi alai tujuannya bahwa pakkateoni terbatas depe dan meluas bahasa song ini ada kemungkinan gagal jala dang nian diarap pun song ini alai molope dang saut madang sudat naung dihatainon dan jadi masalah dan pola menjadi sada aurat manang hahurangan, manang aib indah malu bahasa orang inom tu keluarga ya deh. Nah, di hamua manami adorang somar hori-hori dinding duminggam majolonian ro pihak di Paranagi mendapotong pihak perburu songonna marsitadan marangna bahasa Indonesia didokon bersilaturahmi ate songon nama kata hatai masih dan mau songon diwasa si malungun didok marlasa-lasa rate emang tua ate tersoni mara aka istilah-istilah mengatur langsung tu inti ni pakatayam jala molo dinamula penon ima pihak Paranagi dumenggam ma jumulo marsipanganon di patupa pihak perburu ate alarasian hutan adau ima terdana na saling adong marsipalianan roha artina dalam nunga pertalian nanain martutur alana adong do hatani tua-tua nama dokon sinuan bulu sibain nalas sinuan pertuturun si bain na horas ido hatani oputta si jolo-jolo tubuh tu kita ate emang ate nah adorang so di patu papar hori-hori dindingan dan itu sada molorope para anak
madapoton tiap parboru dan pola mabuan si pangaron nomor tudu-tudu. Ate, manang si pangaron na jagar. Cukup holan mabuan siluan di tangan. Ima nomor romakon, boido roti, boido akka buah-buahan. Nah, artinya asa unang mangebal. Saya tahu tuh nanti ini mangebal ate. Hampa tangan ate. Iya, mangebal. Mangebal. Hampa tangan. Itu. Nomor dua, somalna di nalau mulak adorong somulak pihak di paranak sejumolo do masih panganot di patupa hula-hulai atau pihak parboru. Jala di patupa do arong di sinon deke. Ale dan deke sahat. Holat deke lopat do. Ima somalna. Bahasa songoni baholan etika doi. Artinya etika habatakon pihak hula-hula pasahaton pagara dihot deke tu parbururna ate alana nek martutur rasida hulako salinai tora dia puta tu kita nama dokon sinuan bulu si baen nalas sinuan partuturon si baen nahoras yudo tujuan nase tinggal nanaing martutur marang namar hula marbaru. Nah dihamu akamanami akaparsidoho di sodang pola torop ya minimal tulu keluarga didongani hahanggi dan itu sakeluarga dohot parburuan sakeluarga minimal tulu kakak songoni teh ati amang ate tasoni nah adong sauting molo di toba hulbung marang di piga-piga luat somala adong do nari patupa dong saya marhusik di patupa mo saya marpudus saut ate marpudus saut ale molo kita di Jabodetabekon dang adong di patupa ima marhata sinamot mana marpudus saut ate marhata sinamot laos di pesta jugido marhata sinamot ase tabot ate di pesta jugido marhata sinamot. Nah, ini molo kita di Jabodetabekon. Asa tabi daud dah. Nah, bahasa songoni mungkin ra akka oputa napar jolo. Asarik lebih simple, asa ringkas tersongoni ra tujuan na. Alai gimana masa di Jabodetabekon? Ale molo law kita tu luar di Jabodetabekon, di luar di Jabodetabekon, contohnya di Badung, daerah Lampung, satu sedu di Patupado ulaun marpudus saut jala somalna on dung saebe partuk polon molo huria na patupahon partuk polon ale molo nang ngadong partuk polon di titi maari nalahu patupahon ima acara marpudus saut ate amang ate jadi dihamu amanami marhite-hiteo kerangka na di patupanami on sudi mahita buinian mangulahon ate arong dison amang molo marhori-hori dinding tarpiga poima nalaho si patupaon dison di patupahami 10 poin kerangka ate jala dang lupa-lupaton unang ano mulak-mulak kubona daw ate jadi tahapan neno tay hutum maon asedinggan ulah honotta masalah kahata nanang sidok honotta i kanung adong akabukuta manang diktata boy mata jahai alai silahkan berkreasi ai malubiru kita makatai deng gitu nah jadi mengihutton akka kerangkana adong dison napar jolo dong marhori-hori dinding prosesnya tabereng badang ini amang da totunu angin pihak paranak pabuahon harorinda sida itu kan meloro kita usada-sada jabu kan usada-sada jabu ni perjabu kan pabuahon do haroroni ba ahalani asaro hubagas
ni nari dapat toni kan ini nuangin pabuon nara dohot tujuan na aha alani aha ro nasida madapat ton parjawi atau pihak parborui tentu nuangin ala adong alu-aluni anak na kan ini nuangin itu kan ini nah ima dalam nama standar lausis ima di patah daun ima dekin di item sada ate emang ate lalu masuk tu item 2 tentu nuangin dung di pabua pihak paranak harorwan ni nasida mendapoton pihak parburu manang perjabui tentu alusan ni perjabui maka ini nuangin kan ini nuangin marsi alusan ya lusi dah gitu ya godang manusia kabungan ni hata adong nama dokon ondo pe di boto hami marga muna linda dah gitu dak kado pe di boto bigir hami mo tu paminian daungi boto marga hanaro ale dak dokon nai dah gitu amolo hami do hula muna ope di boto hami marga muna ale nate pe songoni jumolo mari suku kami kan ini nuangin termasuk mari sukun itu baru dung disukun imarakin di item 2 disukun boru muli boru ni parboru tohodo naung adong marsipau duga kata dan itu ya lu simak nading gambar tutu tohodo tutu haroro munau kan itu nuangin dung di alusi pihak parboru hatani pihak paranagon masuk mahita tu poin dapat tuluhon di Papua masakap na ahado nanaing langkah ulaun nama ngikut ahado akahado kan ini nuangin ikon nomor tolu di Papua mah dari baru dung neng Pabuaon sonom para jarami molo uli rohani rajai ba resonon nami manian songon masolot di rohanami da kupang di pusu-pusu nami baru depur rajai akan hidup panghidupan di pihak paranak alusan di parburu mamuse setuju do marang daw kan ini doain ima di poin nomor 4 perhatian di parburu di panghidupan di paranak ima poin nomor tolui disetujui nasida do manang daw tentu nuangin masih sukunat do nasida kan aro kalakinon nomor hamarangi do nomor buru kan itu nuangin nah gitu nah setuju atau tidak kalau udah setuju bamulak ale pada umumnya setuju do teh setuju manang so setuju sikon alusan ni pihak parburu itu kan molo dak setuju ya enggak kata biasa mah mulak mah dak pola mah do dia sudi ale mau setuju do tentu alusan mah alus orang itu abang buru nading gembak teresep kamu masih ninon akah mah sakak muna kari do angin tentu pa ni para anak mah akaha nalaho siulahonon tentu angin ahama parjolo aha guarni ulauni idet to alap jual do manang taruh jual imam polo hita di Jabodetabek ala nomor hite-hiteon alap jual do taruh jual do tarboto ma ise bolah namak alai molo di luar nasing do dan pola ditanda istilah alap jual do taruh jual sian guarni sinamotido di boto ise bolah namak ima sitobol manang Rabu Pinudo nah apa lebih apa boleh ate yang udah jual tuh kita dah halak dope istilah taruh jual alat jual dari tanda sinamotido sitobol dohot Rabu Pinudo nah dah oke baru dong dihatainon ditariason di Papua mah guardi sinamot gudang di sinamot nah, unang lupa di si baru taringot siap pangnaopat tuduhan do pada dayon ya tai di si ya lagi do unang lupa ita
baru nama ngihut pajuhutina lomuk do molo namar miak-miak marang pindah lobu mau di pesta ujuk unang taruh kon namar miak-miak kate lomuk itu bahasa wata aslina lomuk katanya mang kate lomuk molo lobu di ma si semet ibulu kate molo korbo di ma gajah toba marang silumata molo habing di ma bulung ni lupian ya molo hoda di ma si jabe ihur si jabe ihur ate si jabe ihur ate nggak dungi masuk ma orang lupa hita tapang ido ma ahli ni sinamoti si pasahaton ni hula-hulat tatu hita ima gorang ni ulus si jalota parhitien ni tangyang ni hula-hulat ta ate jala laos di sima muse di Papua sedia gudang ma pasahatot ta undangat tunasida marang sedia halak dan ino nah perlu pikir honot ta dia do pasahatot ta unasida gudang ni undangat do manang torok ni halak alana sabrudangan idokon dua belum tentu jadi dumenggat do tapasahat molo kita do bolahan amak dan iro torok ni halak mata Papua unang undangan halak hate molo undangan tu molo sarung matang ka kulas sada jangan orang bemat teh mana kinat teh iya kan jadi hari ini dumingga mahalak di pasahat sekian halak dan itu mulai baik sekian undangan dan pasti molo halak itu nggak pasti baru Papua manon martupol di gereja dia japiga tanggal hari tanggal 2 bulan soalnya nang pesta ujuk laos melubui laos di Papua ma halamaninon di dia inganan na ate abang ate dong saya no sudienon di patorang ba ima di pasahat ma dialusi parboru ma duang dialusi parboru ya las marohanina sida dan itu diolopon sudi baru di pasar para anak mamuse tu pihak perburu imana kini nganinon item ni nomor walui dan itu jadi taringot di siti maari sadi hari maro halakinon dina patuahata do parhusipon jadi biasanya mau pihak perburu mangihut tu para anak doy atau ngomong buru Amu marat Tuhan, adigam maharoromuna meluhami sian hula-hula muna, radi mahami majal haroromuna. Pada umumna sori do idok, pada umumna, dah, aledang dang oloro si pata marsi paunia marsi usoran dan ino asedinggan, dang adong nama ngalok nama duai dos niroha. Ate emang ate, tutu nadinggama makataima. Para anak di hatahumma ari hasaumma hamiro jam hasaon tanggal hasaon bulan hasaon tahun hasaon jala torok nami raja nami naroma dapoton rajai sekian halak mak marang sekian kakak dan gitu songni nang parburu di Papua hamipe majalo haroromuna hasomma halak mak marang sekian kakak kani dulu angin dinggam ma dong sainon ba dialusi pihak parburu ma nungga dinggan jala mengarani nasida majalo haroroni pihak parana di ari nadibuhul ni pihak parana dong sai sude baru madok mauliate ma pihak parana tu sude oloran ni parburu alana nunga malabok pusu dan ino labok malilung nasida
majalo harul rindasida nunga mardomu matani ihantu matani doton nunga marsi paululuan ate amang ate dung saya mang ba ditutup ma di bagasa tangiang nama nutup ima hula-hulai nah adorang somulak sonakin dimulai ngodokon jumbolo marsi panganom manasida ate asa donggo guni para anak andon di dalam ate dia marutan nadau baru marsi jalan ma mulak ma jadi ima tahapan-tahapan kerangka-kerangka jadi dinggambar amang tu minggu-minggu namang ihut ta simulasi homaon kunang pola tabereng bukui holarom mata bereng silakan berkreasi mengeluarkan aka kreasi-kreasi nih aka hata molo orang denggan kita martipati kosan sudi alido persyaratan unang keluar aka bahasa-bahasa preman atau bahasa adat ma tahatahon dinama katahon aka si hatahon ta nyon menurut ima marurut ni kerangka on imara amang namu ini patorak kami asa haru singkat jala anong perumata boy kita berkreasi melodison misalnya di poin nomon aka masih atau nokku nomor piton masih atau nokku ngata boto ngata ingot lalu nggak biasa ta ulahon ate ngapira sudi hitaon dohot mengadup ya kaulau na marah hori dinding ate jala ra ngapus roh aku nggak rap hea hita mangulah hono ate kecuali yang mangulah kunarosian celeduk ra nunga parsinabul rate nggak parsinabul nggak hea mangulah sono mangudah ay lah mulai ate mangudah marhite-hite ya mangudah iboto mangudah manon jaladang boyon pasti di ngota saya dapat departikian hadua sikun nasubui hindar honota ate semoni mara amang na di patorak kami ate tungadong na orang takas di pada orang yon nami tinggal mahita marsi pateri aisan songon na pada sipon aka pangat tusiot tabi botima partikano di pasah tabi to ero kira ya Mulai tema di narasumber nami, ya. Nah, patorak tutu ke tahap-tahapan kerangka ni ulon marhori-horinding. Ya. Soalnya patorak ni narasumber nak kalingan bahwa untuk marhori-horinding cukup keluarga inti tu ya. keluarga. Ya. Jadi now para suku di son berarti molo acara marhori-horinding. Di sada-sada keluarga kabut mintu arong dia tusion ditusi berarti perlu do membuat raja parhata sada-sada keluarga manang na perburu manang na para anak jadi moro so nukun ni narasumber na kaingan tergantung si kon do rasa molo gurang ni na hadir di nomor ini mulai apa ya jadi mulai tema jadi alari ido dihamu amang di bohali hitau B hitau sudah di bohali mar hite-hiteo molo hita mangulahon dan ido molo misalnya keluarga tak kadang polong ngai boto kita mangulahkan sengorokan mar hite-hiteon jadi anggapan nami nak kiningan ini dok kami cukup dulu itu kan yang normatif bahwa nungai boto nasida makataon sia tahun na hobar tu kerangka-kerangkaun alai molo memang dodang yatu si baradi mahamonon ate dijo nalaho mamaruturi makatahon jadi on gunani on sada untuk nanaing mengulau nak kaulau tadi keluarga ta do radihamu ate dia dong nama johamu alana ngai boto halak maka najago sudia kasih boto akar ruhuri para daton dan boy pasti dengan munai iboto halak kamu kasih boto ruhuri para daton do dan gitu jadi dimodali mahamu artinya sama
naik panggung tanpa persiapan akan turun tanpa penghormatan. Asa dapat penghormatan do kita sudi, adong magohal semono. Nate amang ate, beha pati buhu palsafaki. Mantap. Dampol ate. Mantap. Tersohori marah. Aduh, kira-kira doy. Ya. Oke. Sen panorang yon di Amang Guru Rami. Ya. Narasumber mendapatkan suku-sukun ni Amat ketua. amat tak ketua. Ya. Jadi sian panorang yon di narasumber berarti boy do langsung suhut paranak do suhut perboru tanpa Raja Perhata Nakin masih hadapan nomor sada. Nah berdua hon molo hutangi hon naking marhori-hori ding-dingon sian panorang yon ni Amang Gurui sahirana disoto kuncina huber sahat tu ulau ujuk. Ya. Alana di patua hata duk marhusi penon odo naking na dirang-rang. Ya. Na pinaturang ni abang ikan. Ya. Leon abang jono panorang yang lebih lanjut tu sih memang odo kuncina na kan na betuluh. Mardomu tu perencanaan ulau ujuk di Jabodetabekon dan boy dang terdok ikut di gedung. HP gedung kan olodo antri. HP kunci nakingan marhori-hori ding-dingon do. Mungkin boyano di tabayak kadongan tanang pengalaman. Berarti jauh-jauh hari sebelum hari H harus juga ditentukan ini marhori-hori ding-ding tu kesediaan di gedung haduan. Ate, itu koneksi na kan? Alana molodang matangi di bain, olo do gabe dang dapuk gedung. Olo mundur-mundur. Ate, mundur muse. Tersoni ma planning na tersungut dia do nadingkan. Onom bulan do sian marhoi-hoding tu ulau na ujuk, marang na 4 bulan do, marang 3 bulan. Memang relatif do ya lai, adong mas standar kan na boy pegangan rupani pedoman. Terima ra? Amang Guru, Ya. mulai deh. Jadi mulai ate. Nah, saya nakin bodo langsung berhadapan dan gitu karena orang nakin hanggina. Dan gitu bodo angginai jala bodo langsung. Gua ada apa namanya hori-hori dinding kan ini lain. Kan hori-hori dinding kan terbatas deh kan. Dengan ada pola nama putih. Suhu di langsung. Baru umna. Bodo kono mau sama bahasa najolo, bawa honipi. Ya. Nipi, kalau nang itong nipi mau satong daw. Nipi do. Nipi do. Sono masakap indah bahasa halus na may gitu. Itu boy langsung gitu. Nah, inti memang ido sian namar hori-hori dindingon do si buarus sudiano tu parhusipon. Mulai parhusipon kan nggak patu atur parhusipon nggak ada Raja Parhata. Dan gitu. Nah, Totono anget di naparhusiponon sudah nga matang masalah gedung pera nungay para de isenala hobulahan amak nung adong sara kepastian studion dan gitu masalah partikian ya boyo no bulan so kami no bulan dikini dan gitu asal lebih matang mengaluli gedung do dia sudi dan gitu baru may patu hatar parhusipon dong matang sudi unang di patupa parhusipon patuha atau parhusipon alai kesiapan nih tuan rumah manang bolahan apa dang dope sikop terutama nakin masalah gedung naik mana sikop sudah dalam mengatusi do alan songo ni mana masa di Jabodetabek molo na julu da tu do manut tuhon ari maniti ari molo nuangi daw me terbalik gabe gedung nama tuhon partikian. Itu kan, mulai dulu dah. Itu sedang laku dia tu Jabodetabek. Nah laku gedung do. Itu kan, mulai dulu dia tu do laku. Lalu jolo di titi do, jolo di bereng do parhalang. Dan itu, mulai dah, nak laku dia tu, nak laku gedung do. Ini mana baik? Alam itu abang naking marhori-hori dingin do kunci. Iya. Berarti bisa jadi suhut para anak do perburu kurang memahami di parhori-hori dingin. Aha masih bahasa disodkan kurang do. Berarti sasitongna memang ikut wajib do mabuan na tu dua.
asa boy maniroi daging Iya. itu kan Itu holan Itu, ini mah. holan. Iya. Artinya songonon. Diharapkan ya sasitong nate halak Batak. oh Apalagi nang rotu sekretariat tahun. Unang betong meminjam tangan betong. Orang namang ulah marhori-hori ini. Terlalu kecil mai tahu nggak masih ajar 5 tahun isor mau meminjam tangan depe marhori-hori ini madongan iya. Dan gitu manang marguru akka dia si hatar. Alani di bohali kita mani dan gitu. Unang atong tapadoson to kala nasi ngapo para ne putara jan selesai bukan soal turpung. Nang jago-jago biru kamu. Artinya siap tempur do alai asa harus siap tempur di bawah alam mahamu doh kerangkau asa naik panggung penuh persiapan supaya turun mendapat penghormatan ate ide tujuanna jadi intinya memang warhori reading ayo sedong hatanina tua-tua nama dokter raja parkata lata penalata duhut do sibuk putor hata penipia hata ale suhut do si baik tupan kari nuangin keputusan itu suhut alana intini na warhori reading nak kiringani kan tetap do lah siap narata di baik kepada Tuhan dan itu raja pepina raja alai suhut do nama baik tupan di betul hal tupan keputusan itu tupan hati tupan artinya keputusan. Mula keputusan kan yang bahasa Batak lagi. Yang bahasa Batak itu adalah tupan. Yang itu lah siap narata di baik kepanutuan. Raja pepina raja alai suhut do sibahen tupan. Alani pinasa matuhamu supaya dua disuhut. Nah, mereka di nuangin. Ngatak asbi matuhamu alai pura-pura dalam perahu doang apa? Soalnya jawab apa teh? Oke. Nanti mari buat tak sesuai suku-suku dia bangan nakin. Alana napa dah hori-hori ding tuja bulan 2 bulan nong salpu. Oh testimoni dong dah. Testimoni. Oh dah. Jadi testimoni do abang ngupul bahasa anak. Sarung dong aku teh naruh aku. Abe aduh halangan nak. Pertama ngaro parburu markas mamore kan holan itu duduk lain. Jadi padua horona sida hira-hira 3 minggu dibombar sa perkataan. Bah. Jadi marhori ring aku. Ale hudok satabi dia mau memburu. Bah, ida potok kamu au dison au mamangalu siam niku. Iya. Jadi apa sona tarap toko do memang bahasa alana ku pikir ikon adong opula bahasa na ruwa gina patay mana teng orang apa pengalaman aku jadi sona do keni babatu itu tohoro itu ikon siap do menerima jadi bah di suku-suku nya laki rupani di haroron nasida ima nang wadong buah-buahnya anak pun nasida jadi suku maburu tatu sona do keni babatu ya nah jadi di parhatan tu nunga di buah kalaki konsepnya lagi tuau kan jadi bah soalnya konsep nami raja nami na tuau apalah amat tau donon raja parhata di ulah nunjuk nina berarti yang baru niku jadi di suku do soalnya pat orang ni bapak tua di sono di konsepon sono do di lenasida jala sukun bah aladanga dong ison pamoroku amang buru ba anak cuma mencatat niku kan jadi anak ni do menulis kan atau main anakku alaki petong dorong menulis di situ jadi sudah memang naing dibuan tu parkusi pun memang di hori-hori mingon nungga dihatai sesuai doh nasi demak bau kan tong ba mau lihat mak naraku jadi dohot akasina mut dari segala macam nungga dihatai pun sida asa umah 2 tabuan itu bagus sih pak. Do patu hata. Jadi mau lihat tema di harorongo ni amang buru. Tunglas roh aku mulu renau tema yang buta muna malas maroh hamoniku. Jadi memang
Husukun soalnya dokon ni bapak tua di son sukunon boru ni baru pani ba kala doho dotong calon helai ikan tu si ido jadi ba mengelihati maji Tuhan ba ngai rakai hami saharu tu gedong do bulan rujuk tanggal sedia tanggal sedia jadi mulai tu bapak tua dong orang kanon dong yang tutu sonon bah pasti do inaraku Apa beda mau ni? oh dah tabah jadi na modal hutong na ikut son nong hiaru ta hari di tahun nong kala. Coba seorang sukun ilekor yang mana muda. Oh boleh ada obat bang. Jadi 5 keluarga lah kira. Oh iya kan. Tapi kami ulah dua paribak kudu ala sekali res. Iya kan. Ale siap dua mau Siap, muda ngadong itu. ulah Ala dong ngadong bo halat tong kan. Jadi mulai puji Tuhan lah. Sama ni mah obat tu sotik. Adong nabe? Ada tujuh ya. Adong nabe? Dah. Adong nama tua? Jadi sama di mana teh amang teh? Jadi posrohan kami berhite-hite on sepak kita mohon masih ajar kita tabereng-bereng dari setiap item ngata foto ahana nang sidok konota menang ahana laho si bigiota molo madokok kita berarti molo kita pihak para anak ale molo misalnya parburu madokon kita manangihon dan ino aha sidok konota jala aha si tangihonota molo kita pihak parburu ngadong dison ahana lah si tangi honota jala ahana na yang sidok honota adong dua kabuku panduata jadi unang bahita ro misalnya humangajana mas kusip tabuan na hafal na songoni no daw wala songono peta boto isona non on ison dokonoko on ison oma dokonoko kan itu nuangin jadi ada peningkatan jadi artinya songonon dalam hal belajar ini kan ngau dokotik ini ada tolu aspek kognitif, afektif, do psikomotor. Posro aku melo kognitif, afektif ungata kuasai, tinggal psikomotor pelaksanaan. Auto secara penota. Posro hari tahun 2020 tahun, amar bungaram ma jalan taba masudi kita ka nama ulah sono, ulah namar hori-hori dinding di luar tahun atau marsangak matuhata, marsangak mau putar aja silai sabungan. Marsangap nak kita peparanda putara aja sila sabungan soal turpuk namar hojatu silalahi nabolak horas mari hitamang horas